কেমনে আগুনটা লাগছে? আমি তো কইতে পারি না, ডাক্তার কাছে গেছিলাম, মানে ডাক্তারের নাম লাইতে গেছিলাম আর কি। আয়া ফেরা ফোন করছে, ফোন করে এখন আইছে, আইছে, তারা আইছে। কিভাবে আগুনটা লাগছে কইতে পারেন? ওই আমার হাজবেন্ড কইতে পারবো, আমি তো কইতে পারবো না। Sangrong sal sarigo kirimasingsa khe khamwi thapla chakha Agartala Bonomalipur amchaini Mala Sinha De mungwi khoroksa borokni tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha khungsa fire engine. Haino sangrong sal sarigo tei kaisa kirimasingsa hor nangmani patimung khamwi thapla chakha Agartala Bonomalipur amchaini Mala Sinha De mungwi khoroksa borokni tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi soikha khungsa fire engine. Phiyaba aboni slai swkangno khamwi thangbaikha nok bisingo tongmani joto manwi khwnwirok. Patimungni jorao bahanajwkni nogo thangjak tongmani nokphang Mala Sinha De. Borokni nogo puila hor bachamani nugwi fire service no koktwma rohorkha borokni nok ganani khoroksa baniya khlainai. Aboni yagulo hor nangmani koktwma manwi dodro phai sokpaikha Mala Sinha De ni bwsala tei bahamjwk song. আমি তো আমার ওয়াইফকে নিয়ে গেছিলাম ইয়েতে, যে আপনার ডাক্তারের রিপোর্ট করাই দিয়ে গেছিলাম, সোনোগ্রাফি আসছিল। তো সোনোগ্রাফি নিয়ে আমি গেছিলাম, আর ওই পাশের দোকানের থেকে ফোন করছিল আমার যে বাড়িতে আগুন লাগছে। তখন আমি আইতেছিলাম। ভিড় আসছিল। আর ফায়ার সার্ভিস আইছে লগে লগে। সাইডটা খুল তখন। তারা যা করে। কেমন ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে? হ্যাঁ? ক্ষয়ক্ষতি কেমন হয়েছে? ক্ষয়ক্ষতি মানে আমার জিনিসপত্র অনেক কিছু নষ্ট হয়েছে, খাট টাট অনেক কিছু নষ্ট হয়েছে। আচ্ছা, কিভাবে লাগছে আগুনটা বলতে পারো? আগুনটা কিভাবে লাগছে এটা তো আমি কইতে পারতেছি না। তো আমার যতটুকু মনে হয় যে এটা শর্ট সার্কিট থেকে হয়েছে। এই বাড়িতে কে কে থাকে? বাড়িতে আমি, আমার মা থাকে। জানি না ঠিক। কি দেখছেন? এখনো এলাম। কি দেখছেন? এখনো দেখতেছি আগুন লাগছে। এটা কোন জায়গা এটা? বনমালীপুর। এটা কার বাড়ি কইতে পারেন? এইটা তো আমি তো কিছু, তার মার জায়গা, মার নামটা তার মালিকের নামটা জানেন না বাড়ির? কেমন আগুন লাগছে? দেখলাম, ঢুকলাম কই? Amchaini lukurokni khakamung short circuit nangmani bagwino puila borokni nogo hor bachakhana hwnwi. Phiyaba koktwma mankheno hor butharmani samungo yak rwmani bai kaisa kotor patimung yakni amchaini lukurokno phiyokha fire service ni adongrok, abo tei sanani kok kwrwi. Rajakhor Agulni simi Omitni kokthum, Chini Khorang.